Donc نكملوا الحكايه هدايا, c'est-à-dire يقول لك au moment où écrivait Hamdan au sultan Mahmoud, Tlemcen, à l'ouest de la province d'Oran, demeurait un rempart contre les Français. Tlemcen ما قدروش يدخلوها les Français. عبد القادر l'avait investie au début de l'été 1833. تسمى داها الامير عبد القادر. Sous contrôle d'un nouveau chef, la ville restait tout de même sous influence du Maroc, dont nous avons vu les tentatives de la délégation venue faire allégeance à Moulay Abdelrahman et celle de l'armée de ce dernier pour occuper les villes. Les villes. تسمى كي قلت لكم تاع تلمسان من قبل راحوا ليه باش تسمى يقولوا له انت تحامي علينا وانت نبيعوا لكم منا وجاو حبوا باش occuper les villes. يقول les notables تلمسان réclamaient cette fois d'Abd el-Kader qu'il fasse allégeance au sultan du Maroc. قالوا له تسمى لازم تبايع كي ديت تلمسان طيب وتبايع السلطان تاع المروك qu'ils considéraient comme leur souverain naturel après la chute des autorités ottomanes. ما كي العثمانيين قال قعدنا لا واش تاعنا في فرنسا. Bien qu'il se déclarait lieutenant Abdelrahman, qui se déclarait lieutenant d'Abdelrahman avec une verve qui traduit bien la culture islamique classique et raffinée dont il était l'héritier. Abdelkader n'avait pas reçu la bénédiction immédiate du sultan du Maroc, malgré l'envoi d'une délégation à Fès. Plusieurs mois s'écoulèrent avant que le contact ne s'établisse entre les deux hommes. بعث له هكذا عبد القادر زعما باش يعطيه البيعه زعما يستعرف به باللي هو شغل lieutenant ديالو ما ردلوش. La prise de Tlemcen par Abdelkader provoqua des plaintes de la part des leaders de tribus proéminentes, comme les Dawaïr, Dawaïriya dans le texte de Hamdan, les Douaïr, que Hamdan connaissait bien pour les nommer de la sorte. Ces tribus, Makhzen, autrefois au service des beys ottomans, s'étaient ralliées au souverain du Maroc au début de la guerre. Le pouvoir de ces tribus était dans la ligne de mire d'Abdelkader. كما كان دايرهم في العين. Une nouvelle autorité locale qui entendait asseoir fermement son pouvoir dans la région. كما كان معول باش هو يدي ال pouvoir ما كاش. Les Français apparaissent alors au deuxième plan d'une lutte régionale en train de voir apparaître un autre nouveau type de pouvoir. تسمى les problèmes locaux, la guerre civile تاعنا كانت تجوز قبل فرنسا باش ما يستابيليزي الحاله. Donc, les Français apparaissent alors au deuxième plan d'une lutte régionale en train de voir apparaître un nouveau type de pouvoir. Selon Danziger, ce n'était pas tant le traité d'Imilchil, le premier traité de paix entre Amir Abdelkader et les Français, qui avait motivé Mustafa Ben Ismail à attaquer les forces d'Abdelkader. يقول لك dans un contexte de guerre, la nouvelle taxe de guerre appelée Mouana, Maouna, que celui-ci imposa a fait créer des dissensions entre les tribus. تسمى دار لهم une taxe الامير عبد القادر. Son adversaire Mustafa Ben Ismail, qui obéissait à Abdelkader depuis la prise de Tlemcen, s'était permis d'attaquer une tribu qui refusait de payer cette nouvelle taxe. Pourtant, Abdelkader choisit de porter secours aux tribus attaquées. تسمى هذا بن اسماعيل attaqua tribu اللي ما يحبوش يخلصوا. كيفاش؟ Donc Abdelkader choisit de porter secours aux tribus attaquées. حمى les tribus هذوك على القبائل هذوك. Mais il fut surpris et battu par Mustafa le 12 avril 1834. Mustafa Ben Ismail avait aussi l'appui d'un allié important pour intervenir. La correspondance royale montre que d'un côté, Moulay Abdelrahman, Moulay Abdelrahman soutenait Abdelkader, de l'autre, il encourageait Mustafa Ben Ismail à contrebalancer l'influence d'Abdelkader. تسمى منا soutenait Abdelkader ومنا يحرش عليه بن اسماعيل هذا. Cette défaite ébranla sérieusement le pouvoir d'Abdelkader et confortait une opposition grandissante de la part des tribus locales. Ce revers le motiva à demander une aide plus insistante pour du soutien militaire français et surtout à construire une armée moderne. تسمى دار معاهم le premier accord, l'accord d'Imilchil, باش يحارب les tribus هذوك. ما درتلكمش ما درتلكمش الاخر, c'est pas grave, en tout cas نعاودوها نوروها لكم برك هكذايا. Donc حمدان محمود تلمسان ouest منا بابا بابا. Alors, l'autre aspect fondamental de la lettre de Hamdan de juin 1834 relève de la diplomatie internationale. Cet aspect important tient dans la conscience que Hamdan a la popularité du combat Abdelkader en France. Alors qu'il était à Paris, il se montrait contrarié des tentatives d'Ahmed Bouderba de faire passer Abdelkader comme une autorité capable de présenter l'Algérie. de représenter l'Algérie et les Algériens face à l'envahisseur français, bien que ce soit appuyé d'Abdelkader comme chef local en Algérie, les divisait. Beaucoup de similarités rapprochaient les deux personnages. ما هذا جديد هذايا بودربة هذايا fondamental relève plus combat عبد القادر. هذا احمد بودربة، هذا احمد بودربة تسمى opta باش الامير عبد القادر هو يمثل الجزائريين والجزائر قدام فرنسا، تسمى une autorité جديده في الجزائر. داير يقول لك deux personnages. دوك تشوفوا هذاك le كيما يقول لك l'accord اللي داروا مع l'accord Desmichels اللي داروا باش يسلحوه ويمودرنيزو l'armée تاعو باش يضرب القبائل هذوك اللي contre عليه، وهذاك بن اسماعيل هذا كيفاش عاود دار عليهم plus tard بهذاك السلاح هذاك اللي داروه، l'armée moderne اللي بناها، ضرب فرنسا déchiquetaهم في ماسكارا. C'était une guerre دي وروح دي منا اليوم معاك غدوه ندور عليك غدوه هكذا. هو كان في وسط les empires والاستعمار، كان يخوس على l'État algérien، لازم يكونترول les tribus اللي تما، لازم ينحي العثمانيين ومن بعد يحارب les Français والمروك. هذا هو le concept اللي كان فيه الامير عبد القادر. تبعوا مليح. جا هذا بودربه هذايا Alors, Algérois de naissance, tout comme Hamdan, هذا Ahmed Bouderba, Algérois, fit aussi partie de la délégation qui négocia la capitulation d'Alger en 1830. Bouderba était également polyglotte et connaissait la métropole française avant la conquête. Voyageur et commerçant, il s'était marié avec une Française dans la ville de Marseille. Après avoir occupé les fonctions de l'administration d'Alger, Ahmed Bouderba se rendit en France un peu avant Hamdan, car il fut chassé par le duc de Rovigo, la même personne qui tenta d'utiliser Hamdan pour négocier avec le bey de Constantine en 1832. C'est après cet événement qu'il s'installa à Paris, commença son combat pour transformer la face du pouvoir dans la province algérienne. L'ouverture d'une commission par le cabinet royal visant à s'enquérir de la situation politique en Algérie à partir de 1832 montre que la solution politique pour le futur de la province occupée ne faisait pas l'unanimité en France. L'élite algéroise pouvait donc encore espérer négocier avec le gouvernement français. L'enjeu des négociations relevait de qui devait remplacer l'élite ottomane. شكون اللي لازم يرومبلاسي العثمانيين في الجزائر. Balayé par les Français dans les grandes villes portuaires, Hamdan s'était rendu compte du premier de l'impossibilité de discuter avec les Français en échouant à engager des pourparlers entre la figure plus ottomane qu'Ahmed Bey, qui résistait à de Rovigo, depuis Constantine, à l'est de la province algérienne. Après 1833, Hamdan se mit à soutenir le Bey en réclamant pour lui toute la reconnaissance de la part des Ottomans. Ahmed Bouderba, au contraire, se fit le porte-parole d'Abdelkader, qui se battait dans l'ouest dans la province. Pourtant, les deux notables avaient tous deux bien appris le vocabulaire de la Révolution française. Ils pointaient subtilement les contradictions de l'idéal républicain très libertaire avec l'oppression du régime militaire. Donc, il pointait subtilement les contradictions de l'idéal républicain très libertaire avec l'oppression du régime militaire français qui subissait en Algérie dès le début de l'invasion française. Toutefois, pour échapper à ce régime aliénant, Bouderba insistait auprès de l'opinion publique française sur l'envergure politique d'Abdelkader, un homme digne d'être considéré comme un véritable revivificateur de la nation arabe, un second Mohamed Ali, un thème sur lequel il théorisait encore en 1837. À travers les accusations lancées par Hamdan à l'endroit de son rival Bouderba, nous voyons que ce dernier voulait obtenir des pouvoirs pour Abdelkader. Ainsi, si la France conférait de l'autorité à son favori, c'est-à-dire reconnaître Abdelkader comme chef local de la province algérienne, Bouderba serait le relais de ce nouveau pouvoir. Il est donc possible que Bouderba ait vu dans l'intervention d'une puissance européenne qu'il connaissait bien un moyen efficace de se débarrasser de l'élite ottomane algérienne. Sa rivalité avec Hamdan, qui lui était devenue face à la fermeture des Français plus pro-ottomane, en témoigne, un envahisseur suffisamment puissant pour déloger une élite bien campée par ses réseaux de pouvoirs locaux était conçu comme une aubaine selon Bouderba. Le même phénomène est d'ailleurs visible dans d'autres contextes dans lesquels l'invasion française rime avec impérialisme, mais aussi avec républicanisme et réformisme. Donc, هو هذا بودربا كان يحب يجيب. La reconnaissance تاع فرنسا لعبد القادر comme هو le représentant تاع l'Algérie و les Algériens. الاخر حمدان حجه هذا قال لك non، يضرب على العثمانيين، c'est-à-dire الحرب اللي كانت الحقيقيه في الجزائر هي بين العثمانيين والامير عبد القادر، parce que الامير عبد القادر حبوا ي débarrassa من العثمانيين باش يدير un État algérien اللي كانوا عافسين عليه العثمانيين. تسمى كاع des sujets تاع ال roi تاع اسطنبول، تاع ازمير، la Porte، شغل la Porte dorée ولا كشي يعيطوا هذاك الوقت، تاع السلطان العثماني. الامير عبد القادر حب يتخلص من السلطنه العثمانيه في الجزائر، ce qui fait حب يرسم روحه، donc يضارب sans pitié معاهم كامل، مع العثمانيين، مع les tribus اللي contre عليه، مع فرنسا. يصالح هذا، يعاودوا لي مع هذا، يصالح هذا، c'est-à-dire باش يرسم روحه. C'était une tactique, c'était stratégie. في هذاك الوقت اللي كان هو le seul في وسطهم 24 سنه، quelques tribus، دار une armée كما يقولوا، s'est imposé في الجزائر. C'était pas facile، ما كانش سهله، ماشي عيد حموده، non، حكايه géopolitique, géostratégique كبيره اخو. Les puissances في الوسط، استعمار كرواسيا تاع العثمانيين، جايين فرنسا من ليك، المروك بالدين وكذا، حب يدير لك الغاشي، ناس قبائل contre عليه. Attention, faut تكون ذيب لا ياكلوك الديوبه. تسمى كانوا كاع صحابو كاع les ennemis تاعو. فهمتوا القضيه كيفاش؟ Donc يقول لك si leur fin accéder le plus d'autonomie de la province, les rassembler, les moyens utilisés par Hamdan et Bouderba pour y parvenir divergeaient profondément. Dans la lettre de Hamdan, celui-ci explique que Bouderba présentait Abdelkader aux Français comme étant le commandeur des croyants, l'équivalent du titre de calife. À Paris, Bouderba fait l'éloge d'Abdelkader dans les journaux. Il appela le commandeur des croyants. Je l'ai entendu moi-même dire cela. Le titre donné à un chef des Bédouins par un parvenu était de la pure usurpation. Selon Hamdan, elle était réservée au souverain ottoman. ما كانش يكون أمير المؤمنين إلا العثمانيين. Hamdan faisait un point d'honneur à dénoncer cette imposture. Il rappelait ainsi: le pays est une province ottomane. Comment peut-on vouloir se dégager de cette tutelle et présenter la dîme aux infidèles sans son accord préalable? Hamdan comprenait que la publicisation de cette titulature par Bouderba faisait partie d'une stratégie échafaudée pour empêcher le retour de la souveraineté turque en la remplaçant. كما قال لك حمدان هذايا بودربا راه حاب ي remplacer الترك في الجزائر مع من عبد القادر اللي ما عندوش droit يتسميه نتاع امير المؤمنين. Cet apostat de Bouderba vient de faire l'éloge d'un des Bédouins et le recommande aux Français pour qu'ils annoncent qu'ils lui ont rendu le pays. سمعت؟ Il s'agit d'Abdelkader Ben Mouhiddin. Bouderba lui a écrit: les Français quitteront l'Algérie, concluent la paix et contractent un traité. Car à leur départ, ils te la délivreront et le Turc n'y rentrera pas. C'est-à-dire قالوا يروحوا فرنسا ويديروا pacte مع الامير عبد القادر والتراكا ما يعاودوش يوليو. حمدان qualifie d'apostat، مرتد، Bouderba, un terme de la jurisprudence islamique réservé à ceux qui reniaient la foi musulmane et passible de mort, car il voulait présenter l'acte de son rival comme une grave traîtrise. L'usurpation que Bouderba soutenait engageait non seulement la province algérienne, mais aussi le trône ottoman et l'islam tout entier. Selon Hamdan, Bouderba s'était mis en contact avec Abdelkader et préparait un plan qui inaugurait une nouvelle ère en Algérie. Les Français quitteront l'Algérie, concluent la paix et contractent un traité, et à leur départ, ils te la délivreront, la province. Et le Turc n'y entrera pas. Selon Hamdan, la stratégie de Bouderba est de faire passer son champion comme le représentant de tous les musulmans aux yeux des Français, en l'appelant par le titre de commandeur des croyants, présenté à Paris comme le leader de tous les musulmans, par un titre califal, revenait à dire qu'il était l'autorité principale en Algérie. Grâce à Bouderba, Abdelkader pouvait dès lors jouer dans l'arène diplomatique internationale. C'est-à-dire, هذه هي القضية نتاع الأمير عبد القادر، les Français والعثمانيين و les tribus والمروك. L'Algérie ما كانش ت exister، ما كانش autorité في l'Algérie. تسمى هو يرسم روحو comme هو algérien autorité، ومن بعد مع les Français قضية واحدة أخرى. Une autre قضية هذه طويل encore ال texte هذايا، كما يقولوا نحبسو هنا باش كنا نعرفوا برك الموضوع كيفاش كان، يعني الموضوع كيفاش كان ذاك الوقت، واش كانت هي دقيقة هذاك. اي والله ومن بعد لحقوا le traité de Tafna. ان شاء الله la prochaine vidéo نديرو le traité de Tafna اللي يهضر عليه آيت حموده، والناس كاع تقول لك le traité هذا تاع الخيانه هكذايا. En 1837, le traité de Tafna met fin à l'Algérie ottomane. تسمى بهذا ال traité تاع تافنا هذا نحى كاع العثمانيين من الجزائر. ماشي عطاهم الجزائر لفرنسا، نحى استعمار الاول من الجزائر، خرجوا. فهمتوا؟ هذه هي القضية تاع le contexte اللي كان فيه. هذا هو l'histoire اللي كان، ال contexte اللي كان فيه الامير عبد القادر في ال début تاع l'invasion française. C'est-à-dire ماشي انسان تقولوا خان بلادو وعطاها هذا وتفاهم مع فرنسا، وتفاهم فرنسا، تفاهم مع مضر عليهم، تفاهم مع مضر العثمانيين كيف كيف، نحاهم بعد تفاهم معاهم بعد نحاهم. Tu vois, c'est-à-dire c'était de la stratégie militaire politique، خطة. انت ما عندكش بلاد باش تمدها، قال لك مد l'Afrique ومد واش من l'Afrique، ما عنده لا l'Afrique لا والو، واش راح يمد؟ قوة جاية impériale، deux géants يضربوا، l'Empire ottoman حكم نص الارض، فرنسا والانجليز نص الارض، هو في وسطهم يا صغيور. والمروك déjà عندهم roi وعندهم كدا ومتبعين المسلمين علويين، وهو في وسطهم le seul Algérien. دخل في وسطهم، ضرب هذا بهذا، دير هذا بهذا، ضرب هذا بهذا، باش يخرج un État algérien. هذه حرب ماهيش لعبه، ماشي رواح في 20 دقيقة قال اسمع هذاك خاين وكذا باع l'Algérie، كريم القاسم رد الجزائر وعطاها لفرنسا، هيا طبق تربح، y a rien à voir، circuler، y a rien à voir. Non, c'est pas comme ça. اعطينا argument، اعطينا argument. هذاك اللي تاع تافنا كاين منه ولا ما كاينش منه؟ ايه كاين منه، bien sûr كاين منه، بصح c'est quoi وعلاش كيفاش، quelles sont les retombées تاعو، واش دار بيه، est-ce que دار عليهم موراه ولا لا لا، tout ça وتشوفوا. ماكش commissariat de police، oui ou non، tu as fait ou tu as pas fait. Non, c'est pas comme ça، ماشي هكذايا. التاريخ، عارف ال contexte، عارف كدا. l'Algérie souffrait، l'Algérie souffrait، ورجال وقفوا عليها باش قعدت واقفه هكذايا، باش خرجنا حتى 62 الاستقلال. الامير عبد القادر il a insufflé l'État algérien، الشعب الجزائري بكاع المكونات ديالو، هو اللي نفس الروح تاع الثورة التحرير في 54، وموراه جاو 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 جاو، قعدت الروح هذيك فاطمه حتى الاستقلال في 62. اليوم الناس يجوا يحكيوا على l'histoire باش يكسروا بين الجزائريين، هاي كيحب عبد القادر، الاخر ما يحبوش، واحد كذا واحد كذا، هاي نضربوا على الامير عبد القادر. الامير عبد القادر مات الله يرحمه وخلى التاريخ ديالو في العالم كامل، وحنا في عود يكون عندنا un emblème كبير تاع الصح كذا، لا لا نتقاتلوا عليه، تسمى نديروا guerre واحده اخرى كيما les tribus هذوك اللي داروا عليه بن اسماعيل وشغل هكذايا. تحير 21 siècle، des gens اللي عندهم زعما يجي يهضر هكذايا، بالك jamais قرا التاريخ كاع. وناس واحد اخرين يقول لك ايه اعطينا l'argument، اعطينا l'argument، عجبك ما تجيب حتى argument. Les accords de Tafna، la prochaine fois تشوفوا شنو هما les accords de Tafna، c'est quoi les accords، وعلاش دارهم وكيفاش دارهم، وين واش صلحوا له، واش صلحوا l'Algérie. عندك استعمار عثماني، هما يقولوا لك، عبد القادر يقول لك هذا استعمار، حاربهم، حارب احمد باي، لازم يخرجوا الترك الاولين من الجزائر، هادو نحيوهم، يجي النهار وين نحيوهم. 130 بعد نحيناهم، مقت سيوفاح خرجوا فوق الطيارات. شوف تسمى الروح تاع الجهاد قعدت في الجزائر، هو اللي insuffla ها، parce que قبل الامير عبد القادر ما كانش لي représenter l'Algérie بين les empires هادوما، ودوك تشوف فيها les Anglais، même les Anglais دخلوا فيها يا حسره. دوك انت l'empire anglais، l'empire français، l'empire ottoman، وعندك من هيك المروك les stable، انت ما عندك لا بلاد لا والو باش تمدها. واش من بلاد عندك تمدها؟ ما عندك والو، لازم تخلقها d'abord. هو خلق البلاد هذيك. عطاها روح، عطاها une âme. بعد ما عفسوا علينا كاع العثمانيين يا عطاها روح يشدنا pendant un siècle، قعدت شادة هذيك حتى وين استقلينا في 62. الجزائر جزائر عظيمة، واش بيكم؟ الجزائر c'est une grande histoire. واحد اللي يتبع، ماشي يتبع باش يسب ولا يتبع l'histoire، تعرف واش شوفراو الناس، واش باش قعد هذا الوطن حي واقف، يستعرفوا بنا كاع العالم l'histoire ديالنا. فهمتوا الخاوة؟ C'est pas نهار جينا نستقلوا في 62، علاش ما قبلوش الاستقلال الترك تاعنا؟ علاش ما قبلوهاش؟ Parce que jamais يحملوها تاع الامير عبد القادر اللي حاوزوه. الامير عبد القادر هو اللي نحى العثمانيه ماشي les Français. فهمتوا كيفاش؟ Très important، تقراوها في البريه تاع ابن باديس رحمه الله. كيف كيف نكتب على اتاتورك، يقول لهم الخلافه مزوره، وصفق على اتاتورك. هادو كاع لازم تكون تعرفهم باش تهضر تاريخ. نجت عليهم وقريتهم وشفتهم وكذا باش تعرف كاع الشخصيات. انا عندي كاع الشخصيات خدموا على الجزائر كامل. نقدر نقدوا في حاجه، في زوج كذا، ولكن صح النيه كانت في الاستقلال تاع الجزائر par tous les moyens، وخلاو هذيك la flamme حيه. اليوم يجي واحد ضربها الكافيا du revers de la main، يقول لكم ما كاين والو، pourtant هو algérien، parce que هو ما يحسش روحو algérien، يحس روحو حاجه اخرى. فهمتوا؟ تهلاو في روحكم يا الخاوه، وان شاء الله la deuxième partie الكبير، هذه كاع première partie، deuxième partie تكون فيها les accords de Tafna و c'est quoi les accords de Tafna وكيفاش صرا وكيفاش كدا و les guerres اللي جاو مع les Français وكلش ان شاء الله. تهلاو في روحكم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. OK.